Pitha. Mo ne hedi, hala pu pen dang pulo he. Thekji ti nang ke, nang methang chijun damdet ke klemkle lo ko. Ai ko Saidu, la nangpok aphan sika isi hini le pangrum sita. Kaprek ahormu le nang chojor ante sika isi hini ke pangrum noi met ko. Komat ko nai le, komat lo ho? Nang idea nangkethan me-ong. Festival kejui dun ta horjun vek nangji pu ang angtok angphek ko. Kenan arong aji ahut tangka kelong aphan eson sonni akam charli dam lang ko. Apu ko dei, lo thang to. Nang men ta Rongmili, ne men ta Raje. Lasi itum banghini le langdun pen nang arong aje. Chokji bo, ma chokche ma? Ne ik aphan nangkhang tite po, chek nangkethu pu dak lo thek srong le dena to dam jui ne. Are, Bolongkom aji, nang ke netum along nangjui dunde pule mati, konat pensi nang pladun plut lo. Sele, pini thuke charli papa makeup po, vardam let, vardam let, sele. Kopi amonit cheplang te lo ko ante nang ke tovar angbong le varat ke la anta angsong si nang varthu ra.